Kanan lampi bawl hoih ahi lel a. Vi Tualgin hia le. Hin ka the. Road tam lua. Huai ban. Huai ban. JCB. Kolek suang kisung sak. Truck 10. Truck trip 10. Kisung a ta. JCB in nal mai phei. Ahi. Tuni ka nasep uh ni tum dek. Ni tum dek dek ta. Huai a om. Ni. Veng sung a man thei thei. Pai khawm in. Tia kha na kisem dan ahi. Khang kiphaman. A man ban zou kei a hiai mun teng. Den chang kileh kik lam chiang a khang mam mai di. Tua dan hi in. Ngai a tawp tan. Ka nu lian a dak khe. Mun up sai di ven. Aman khatvei hong nawt mam gei pa va le. A tawp tan ka va la de. Pa, toh ni a, kizou nailou pi a. Na semsem lai ve, huai lam a suang khen tam. Ole, ole. Kon bul di. Na kholo. Ka va la suak phei di. Na sep na. Pai zer zer lai. A kipat. Bawl tou di dan ve. Huai ta ni maw? Leveling a siam tuak mahmah ve. Mam thei ngal. Idea nei mahmah ve. Hoih zaw, huai di dan e, huai, hiai lam a kipat pan din, huai lam a zou di maw. Siam tuak mahmah. Operator pa leh. Bye. Zan ahi ta a, lampi chu zoh ahi ta. Suang sung phei dip dep. Huai a tawp, huai a tawp a kawi tan pha. Hi kha tuni a ka nasep uh ahi, Kanan vengte nasep thupi mahmah. An ka ne. Khawm deuh kua. Hiai kan ne khawmna mun deuh ahi. Lawmte a sung a tu a. Leh. Hiai gate sung lam in leh lam nal mahmah. Lawmpa. Lawmpa in lam nal mahmah e. Compound huai a motor koih. Compound hi in. Pa khong koih tou.